Halleluiah. Halleluiah. Biakpiakna nuam, thunuam biakpiakna, kha tui teng dawnsak in ah, kha an teng nesak zel a vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Mipite zahtakna lianpi tawh khatvei ding khawm dih ni. Tuni i thulu ding sim ding hi hang. Korin masa a lian 14, a neu 33. Korin laikhak masa a lian 14, a neu 33. Sim ni. Pasian in eite a hi zelzul dingin a hong sam hi lo a, hoihtak nuamtakin a om dingin a hong sam ahih manin, Pasian thugen ding lawpna lungsim pen a gen ding pa a ki-uk zawh ding a kisam ahi hi. Khatvei zui kik ni. Pasian in eite a hi zelzul dingin a hong sam hi lo a, hoihtak nuamtakin a om dingin a hong sam ahih manin, Pasian thu gen ding lawpna lungsim pen a gen ding pa a ki-uk zawh ding a kisam ahi hi. I thulu dingin ah, a hi zelzul dingin hong sam lo hi. A hi zelzul dingin hong sam lo hi, cih i thulu hi ding hi. A le Topa mah kunin thu ngen ni. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Up biken now way the la biken sablai ken thable for uplisten hat elisen biken phaiden si. Aw ka Pa, ka lung a dam hi. Sing le gua a kigawina kikalah dammawh zawnkhalnate, aw Topa, lauhthawnna dipkuatna patauhte Topa langin, ka veivuah ka takvuah mite mang zong hi lo, ciamnuihna zong hi lo, a tul lomlom a tuk laitakin na mi siangthote thungetna hong dawng a, bittaka hong cing a, bittaka hong hum a, tuni na biakbuk siangtho mi siangthote hih zah hong tonpih, hih zah Topa na biakbuk ang a ta hong kalsuanpih a vanglian Jesu ka Pasian, na tuah lungdam kong ko uh hi. Ka Pasian, ka nuam uh hi. Na nasempa Pilate in lamdang tak mah in Topa nangman na sem a, aw Topa, a thakin a gingkhiate Topa muibun ding hong tathiamsak inla, a za ngai ta ding Topa lamdang tak mah in, aw Topa, an le tui khuaizu bang a khumsak thei Topa nangman khumsak a, thupha nong piak ding lunggulhin a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Khut beng khawm in a vekpi in tukuk ni. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi tak ka ki-ap ciangin ah, ka gen siam het kei zongin ah, thulu Topa'n hih hong pia hi in ah. Le hong kikhawm thei te zong a hang pen hi tuan lo a, hong kikhawm lo a inn ngakte zong a meidawi pen zong hi pah tuan lo a, tuni in ah i khentatna tungtawnin biakpiakna hong zuansakte a kipan inn ngakin ah online tawh biakpiakna a piakhawm Zion tate tungah Topa nopna pha hong tung ta hen. Jesu Pasian nopna pha hong tung ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni in ah khatvei genkhawm le ut ing. A hi zelzul dingin hong sam lo hi cih pen thum vei a kituak in ah ci khawm dih ni. Khat, nih, thum. A hi zelzul dingin hong sam lo hi. A hi zelzul dingin hong sam lo hi. A hi zelzul dingin hong sam lo hi. Khut beng na Topa pahtawi dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah deihtakin ah Pasian thu siksan in ah a thu nungta pulak i sawm ding a, na tun lungno khawng a sih nading a kunai kha mahmah i nek kul e maw? Tua lo a tua lungno pen a lu vai zo lo hi. A lungam zo lo. Zunte, zuntui ektui a pai zawh nading a, a kha mahmah kunai, a kha mahmah i nek kul ahi ve. Tua hi ciang tuni in ah ka lungsim bang hiam cih leh, a hangsan mahmahte zong a hoih bek a hangsan dingin, a lau a a meidawite zong a hoih bek a meidawi ding. Cih pen ka lungsim lian mahmah hi ve. Amen. Tulai thu khempeuh kei sang tel zaw ding hi uh teh, gen kul lo hi. Paulap zong ni ci leng, coronavirus, COVID-19 lungno khit teh, hiamgamna, sandah piahna, mawtaw halna, inn halna, sailuhna, guta buluh, hiamgamna ang khangto lai. Paulap zong taktak ni ci leng, i biakinn mivom veng hi lai. Kal khat zong suan ngam lo ding ei ve. Ahi hang tuni-in ah Topa mi siangthote lau lo hi lo a, ahi hangin Topa in kei hong tonpih ding a, hong damsak ding a ci-a, a temple a ngat nuam a, lunggulhna tak tawh biakbuk hong zuan Zion tate na lunggulh thupha ngiat tawh Topa in hong dawntuah ta hen. Khut beng ni ni, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hih ka hong gen ciangin ah, hong kikhawm thei lo inn ngakte hong mawhsak pah ka hi kei. Ahi hangin ingsa humvuak hong pia nuam ing. Laute zong a hoih bek a lau ding. Meidawite a hoih bek a lau ding. A hoih bek a meidawi ding. A hangsan kei bang hangsan ka hi ve. A taktak kei, Pasian thu a hangsan mahmah ka hi ve. Ahi hang hih pa zong a hoih bek a hangsan ding. Amen. Hih kikhopna huhau hangin koi lo khat a om leh kei bang na mai vuah ka khut hong kihen hen cih pen hong kiciam ngam ing ei. Hong nak kiciam ngam lua ing. Hih biakpiakna huhau hangin memberte tungah koi lo khat hong tung ding ahih leh hih siapa in a cin het lo hang hong taisan lo ding hi. Ka lungsim ah om ngiat hi. Thusia a to hi kei. Kolbuk khaukhih ding a ut pen zong hi kei. Gilbem khong a lau lo pah zong hi tuan kei hang, Pasian thu huhau hangin i mite adingin ah Khrist ai palai kan nihna kan tilang dawn ni. Amen. Amen. Khazih tangah tangmi palaite tuni-in ah ahi zelzul dingin hong sam lo hi. Amen. Khut i beng zo diam, beng diam. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tua dan mah a khauh gamgam om dingin ah, ahi hang a, a nem neknek a khum tak a gen om zel ding e. Tua pen leitung dan ahi ve. Tua i kei le lem thei lo ve maw. Ankam a lim nading santhak kisam ahi ve. Kei lian bang, za santhak om kei le lim zo vet lo ven. Sia Khup zong e. Amen. Thei ciang a, za santhak, thak cih tak a thak ngom ciang a maw. Nunga Suan Kim ten, siate, ta, thunget. Va pai ka ve vo. Za san hong tun masiah pen, tua keel, sasin salungkal pen lim mahmah napi in, a hiang cing zo lo ve. Za santhak hong tun takteh ka gawtuai. Deih taka na bai un thak mahmah i ciang a. Patuan, lo. Tanute kizen mahmah in ah. Tua ka nek takteh a lim dan ka lung hong kimsak zo pan ahi ve. Tua ciang tuni-in ah a kha mahmah an a ne zote in a khum mahmah an zong ne zo hi. A khum mahmah i nek zawh leh a kha mahmah hong nek zawh kul hi. Tuni-in ah bang ka lungsim om hiam cih leh, Korin masa a lian 10, 12 i sim ciangin, lungkip takin ka om zo hi ci-in a kingaihsun mi in a puk loh nadingin kikem uh hen. Tu laitakin ah kikep hun, kidop hun hi. Nat le sat ahi zongin ah, thaumuk tang, thautangte zong ngalhiam mahmah ahih manin, hiamgamna, sandah piana, lungtolnate khongzing ah lang ahih manin kidop kikep hun ahi hi. Ahi hangin i kidop luatna hangin, i kikep luatna hangin Pasian in nopsakna hong piakte i tankhak ding ka lau hi. Tua ahih manin tuni-in ah a hoih bekin ah, den a ka gen mah bangin, a hoih bekin ah meidawi ding, a hoih bekin ah hangsan ding. Kikem mah ding hi hang leitung danin. Leitung danin kicontrol mah ding hi hang, pilvang mah ding hi hang. Ahi hangin ah Khazih le a pawlpi le a gam a dingin tuni-in Pasian zia bangin ah biakbuk pen lungiang het lo-in ah hangsan takin ah i zot dingin ah Jesu min tawh Zion tate tha a kipia ihi hi. Praise the Lord. Hallelujah. Tua ahih manin tuni i thulu pen ahi zelzul dingin hong sam lo hi ci hi mawk hi. Kei nuntakna lian bangah pen zulhtat cih khawng, cih nangnang cih pen a nakzak dah mahmah ka hih cianga ka paina khat pen a pai vetvet. Mangmuhna Lai Siangtho sim leng, vot na hih leh vot vet inla, sa na hih leh sa vet in cih pen na kigelh hi. Tua hi ciah biakpiakna, tapidaw nuntakna sungah tu laitakin i vekin a hang zaw sawn om nawn kei in, meidawi gai leng bang cih ding, bang cih zawzen ding. I tapidaw nuntakna a mawkna hi ding hi. Pasian khat um, Jesu min a kituiphum, Pentecost ni a Kha Siangtho kamtuam ngah, kamtuam tawh pau, kamtuam tawh revival tawh nakpi taka vui khukuai a sun le zana Topa a phatte tu laitakin i hansanna i gial dawksak zo kei leng cikte dawk nawn ding hiam cih pen kei lungsim taktak hong pulak hi ngei. Amen. Amen. Khum taka a valh zo dingin Zion tanu, Zion tapa, Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Joshua a lian 1 a neu 9. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah na Pasian nang tawh hong omkhawm hi. Hih pen Joshua tungah Topa in a gen hi a, Moses a sih khit ciangin Nun tapa a kici Joshua tungah thu a pia hi. Ka nasem Moses si ta hi. Tu-in ding inla, nang le hih mite Jordan kantanin kuankhia un, ci-in ah Joshua tungah thu a piak ahi hi. Moses si ta ahih manin, Moses in leitung nusia ta ahih manin, Moses tangin ah a gal hangsan dingin ah Nun tapa Joshua Topa in a teelkikna ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih lai-ah bang om hiam cih leh, Jordan kantanin pai un. Moses tungah ka ciamsa bangin na khe in a sikna ciangciang, a totna ciangciang nang tungah kong pia ding hi. Praise the Lord. Ute naute, tulai hun sia hi kei i ci peuhmah kei, hun pen siat cih tak sia takpi mah hi. A der a ni lo. A khem lam, a hem lam hi lo hi. Sia takpi mah hi. Ahi hang upna tawh biakinn kal khat nong suanna Topa in hong kalsuanpih hi. Halleluiah. Upna tawh biakbuk nong zotna, kal khat kal nih nong suanna Topa in na pheikhai zangsakin biakinn ah lau lo takin nong tunna pen Topa lungtuak mahmah na hi cih kong gen nuam. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in ahi zelzul dingin Topa in hong sam lo cih pen i thulu ahi. I hihna khat pen hi sitset ding. Gaw takah om ding. Bang bang ahi zongin ah khuahun pen khauh zaw maw, nem zaw maw tawh buai lo a, biakbuk mai nipi ni a kipan zuan kim dingin ah Zion tate Jesu min tawh homework kipia hang ei. Halleluiah. Khuahun a sia zaw tawh buai lo ding, a hoih zaw tawh buai lo ding, a khauh zaw tawh, a nem zaw tawh buai lo ding. Topa mitsuan ding. Topa mah en kike ding. Tuni-in ah Moses hong si ta. Moses hong sih tak ciangin ah Joshua tungah thu hong pia hi. Hong piak tak ciangin ah Joshua a lian 1 a neu 5 sim leng, na nuntak sung tawntung kuamah in na mai hong khak zo lo ding hi. Moses tawh ka om mah bangin nang tawh zong kong omkhawm ding hi. Nang kong tamasak kei ding a, kong nusia ngei kei ding hi. Halleluiah. Hong tamasak lo ding a hong kamciam, hong nusia ngei lo ding a hong kamciam vangliatna Jesu Pasian a neite i hi hi. Zion tate, i phel nem duaiduai ahih man tuni-in i phel pen a khauh kik theih nadingin, denin lamtual ah nakpi takin ah Kha Siangtho in ah battery bang hi leh hong charging kik ahi ve. Amen. Sanggampa Muan Liante Topa in zatsak in ah, a Pa Thaw Tuangte hong zatsak in ah, deihtak kha nasepna om in ah, Sia Dam a pei kha tam maw, cia ka et ta leh pei lo kiau ahi ve. Ka lungsim ah, hih Sia Dam pen pei kha ding maw ka cih leh lot kiau ve. Tua le na, a kul bangin ah mate, deih taka sem. Tua i za battery bang le maw, kha mite. I tapidaw nuntakna maw, ki-charging zel a kul ahi ve. Tua i za tun kha nih tangcim, kha thum hi ta ahi ve. Kha thum, kha thum lom pen mipi bup, mi zalompi biakbuk ah kipai nawn loin, Khrista i palai, Jesu tangah a galkap hangsante, online cialpi kibawl ziahziah nitak le, nitak 17, nitak 18 sung bang online cialpi bawl, i mite a dinga nakpi taka gal hangsana kipia, media te, worship te, music te, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua khit nungah nung nipi pan tun mipi a pai kiaukiau pan ahi ve. Tua zong dawk zelin tum zel hon khat om lai ve. Tum zel dawk zel hon khat nei lai ve. Tuate tha pia ding hi hang. Amen. Tha pia ding hi hang. Malaysia ka om lai, ka langlam pai leng, mah tua lamah damiah tam luai ve. Damiah tam luai cianga Siamah Muan Cingte omna hi na. Nong veng lam bel tum zel dawk zel tam lo vaw ci kai ve. A mai ngap piante om a le dawk hia delh. A kihtak pian om a le buk kik zel uh. Nong veng lam pen bel tum zel dawk zel tam luai vaw ci kai ve. Tuni-in ah hmangaihna vangin ka au chhuakin ka inhria. Itna hangin ah a kitangko khian ka kingaihsun ahi. Tuni-in ah na khempeuh hoih lak ding hi hang. Praise the Lord. Biakinn na pai le a pai na hi mai a, na pai kei le a pai lo na hi mai. Tua ahih manin tuni-in ah vaite khuisasa lecin, lungngaingai lecin, na vai pen zang zaw het lo-in ah gik cihta gik mawk hi. Tua pen Topa khut ah nga dingin, Topa tungah nga dingin lamtual ah lampih lecin, hih lamtual ah na theih loh kal ah kisingkhia hi zen va aw. I lunggimna khempeuh hih munah singkhia tuisuak hi zen va aw. Praise the Lord. Tuni-in i phelte khauhsak kik a, i khuttumte zial a, nupite, nungakte, i nikte singten a, sun le zan phawk lo a siam gan kik dingin, i khauphekte zam kik dingin, Topan a thakin ah thupha hong pia ta hen. A thak hansanna hong pia ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tuni-in ah ka lungsim ah hih thu hong lian mahmah hi. Joshua 2:1 i sim ciangin Jericho ah gam en ding mi nih sawl. Jericho khua ah, Jericho gam ah gam en ding mi nih sawl. Tua mi nih a sawl tak ciangin ah, Joshua a lian 2 a neu 2 sim lehang, tua Jericho gam ah gam en ding, gam a sim ah a guk et dingah a pai Israelte, Israel mi nihte a pai lam pen Jericho kumpipa kiangah hong kitangko ta hi. Na theih loh kalin kumpipa aw, i gam sungah Israelte hon khat ci se, pawlkhat gam en ding hong pai uh hi ci. Tua hi leh amah pen kua in ah zin tung ding hiam ci. Ama zin tun nading hong kan tak uh ciah Lai Siangtho in bel a paktat Rahab ci ve. Tua Rahab in ah zin tung kha ngel ding uh hi ci. Tua tak ciangin ah kumpipa in ah, Jericho kumpipa in ah a mite sawl in ah, na inn ah zin hong tungte pen gam en uh ahih manin hong paikhiatpih in ci ve. Hong paikhiatpih in a cih tak ciangin ah Rahab in, hih mah hi, ka kiangah mi hong pai uh hi. Ahi hangin amaute koi pan hong pai uh hiam cih ka thei kei hi. Khuamial ma deuhin kulh kongpi kikhak ma-in paikhia uh hi. Delh le uh teh na pha ding uh hi ci. Ahi hangin Rahab in inn tungdawnah, an thul lakah, an thul kung kawmah tua Israel gam en mi nihte pen na sel khinkhian hi. Na sel khinkhian in ah, Rahab in tua dan ah a dawn tak ciangin ah, amau zong tua hi leh ci-in ah delh cih taka delh in ah, pha zo mahmah loin Jordan ngah mun ciang dong delh suak uh hi. Pha loin ah hawmciah kik uh hi. Tuni i pawlpi kha lamah i dam nadingin, kha lamah i phelnem mahmah ahih manin ah i phel a khauh kik theih nadingin Israel gam en mi nihte bittakin zin i do kul hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Israel gamtai gam en mi nihte zin i do kul hi. Tua in bang ensak hiam? Kha Siangtho in tuni khauhtakin i pawlpi kha mei hong kuan tawh nuam mahmah in ah, nang na ki-ap kei, nang na kidawh kei leh kuang ngel ngei lo ding ahih manin, tuni-in Pasian mi palai, tuni-in Israel mi nihte Rahab in zin a do bangin, nang le kei in i pawlpi in vantung mite zin do siam dingin Topa in a thakin hong hopih ta hen. A thakin hong lawng ta hen. Khut beng khawm ding ni, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Can find this. Hallelujah, hallelujah. So it can break and fall this. Hallelujah. Tuni, ute naute, tangmi siangthote, si nuamin a si khat zong om lo ahi. Singata ki-at tawh, sathau pei bel a kihaltum tawh, a kihuan tawh, tuni-in a si nuam khat zong a si om lo hi. A khutkop kihenin a sakol leng kikaisakin sih tanpha in awmtal in ah kongzingah a kikai a tampi tak a si ahi. Tuni nang le kei in a sih tanpha in haksatna i tuak nai kei. Khrista a palai siate, bawtte, upate, haksatna cingdeng ciang tuak nai lo hi hang. Pasian min hangin tuak ni ka ci kei a, i tuah leh zong Pasian minthanna hi ding hi. Khut beng ni ni, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tuni-in ah challenge, fight. Tuni-in ah sengkhaw cih ka lungtang a lian mahmah hi. Siate, bawtte lau leng i mite lau taktak ding ahi. Tuni-in ah nakpi takin ah i teikhawhte tat hiam ding hi hang. I thalkekte tuni-in ah tat kiak in ah, tat zol kik in ah, tuni-in back along to the Bible, Lai Siangtho ngiat ah a nungta Lai Siangtho kammal ah ciah kik ding hi hang. Hallelujah. Lai Siangtho kammal tungtawn in ah khauhtakin ah, khauhtakin Moses a sih khit hangin Joshua bangin a nungthuap le a nungzui dingin khauhtakin ah i din dingin ah Zion tate Topa in hong hopih ta hen. Praise the Lord. Hallelujah. A patung tha ngah mahmah ing. Zan nih zato lum man mate, zan nih zan thum. Ahi hang la lungsim tam kham in ah a phuak zo dingin ah ka om man ci mawk ahi ve. Thupi mahmah ahi ve. Dena nong sak pen hing mahmah mawk hi. Amen. Tuni-in ah Zion tate i kilainat ding pen tu bang hun laitak ahi ve. Kinak lainat mahmah ding hi hang. I ki-itna, i kikomna, i kikhualna tu laitakin ah langsak kei leng bang hun a langsak ding hiam? I mite a lau thongthong lamin tha pia vet lo ding. Hansan takin ah sawma khatte i piak ngei a, a luan ngei a, a luan theihna hanciamsak ding, tha pia ding. Biakbuk ah maw, taktakin ah lunghimawh kei vo, bangmah thusiam vet lo ding hi. Hallelujah. Topa'n zingvai hawm khin ahih cianga hih zah biakpiakna i piak pen Topa'n zingvai a hawmna hang ahi cih ka gen nuam. Praise the Lord. Hallelujah. Na hatna om vet lo, ka hatna om vet lo, ka pilna zong om vet lo, ahang Topa i thungetna teng dawng in ah nuam takin ah biakpiak a lui hi. Tua tuni-in ah hih kan val zaw a lamdang lua om in ka um kei. Nakpi tak i thate san ding hi hang. Rahab in ah tua mi nihte la-in na sel khinkhian khin. Khuamial ma deuh in kulh kongpi kikhak ma-in paikhia uh hi. Delh leu cin pha nu teh ci. Amau zong um mahmah ih cianga Jordan ngah mun dong va delh uh ahi ve. Ahi lai-ah bang gen? Joshua lian 2 neu 6 ah, ahi hangin amah in innkhum zangah tua mi nihte paipih to-in anthul kungte lakah amaute na sel khin hi. Tuni Pasian tanga hong kuan a vantungmi biakpiakna hiah pia ahi ve. Ei tawh hong pia khawm ahi ve. Tuate tuni tawiteh bang leh amau hong nakteh mahmah ding hi. Tehna ciang pi ciang pi khau tawi kha ding uh hi. Tua mah tunin Zion tate, Topa mi siangthote, khatvei nakpi takin ah i nikte singte in ah, i puanbante zial in ah, i nopsakna ngei ah Topa in tu dong ciahpih kik ta hi lo hiam cih pen kei khansana hi ve aw. Halleluiah. Tua mah tunin ah leitungah pen thu hong bei lo ding. Thusia lasia bei ngei vet lo ding, theng ngei vet lo ding. Ahi hangin a hun a hunin papite in bang ci, mei-awng kala nisa a cih bangin ei a dingin hun hoih, nizangin mei-awng sa lei a kap bangin nang le kei Topa in hong kap den ding a, lamlak zingsol aksipi in nang pen na theih loh kal, ka theih loh kalin lam hong lak tawntung hi cih Jesu min in ka pulak nuam hi. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Lamlak aksi, zingsol aksi a nei tawntungte hi ve. Tunin ah bang bai hong in ah mihing na et ciang mihing ahih manin ah kicing ngeingei lo ding ahi. Ya, Thang maw? Thang, no in ah kong pai ni pen ken nang siansuah nuam mahmah kha hi ve. Ang cing boi in thum vei hong phongphong zo lo ve. Ai, tuni nong kikhop pen tha ngah mahmah kha hi ve. Halleluiah. Topa in mat hong pia mahmah ding hi. Tun kei hong vakvak kha hi ve. Tel lo kikhawm ding a tua bang a, a tang koko kha hi ve. Lau nawn kei un, kikhawm ta ding hi hang cih zong a va gen kawmkawm kha hi ve. Pawlkhat bel om lai. Om tentan lai ven maw. A gingno hong tung ding, gingno tuni zin dawn ding hon khat om dan hi in maw. Hin tua hang zong hi in cin. Tuni-in ah Pasian mi, Israel mi, Rahab in ama nuntakna bangmah ahi het lo hang. Cing zong a kisa het lo mah, a cing lo takpi mah e. A paktat numei ci ven, Lai Siangtho in. A paktat numei ahi zenzen hang. Tua gam en, Israel mi gam en mi nihte pen hoih tak zin na do. Zin do bek tham lo, sihna tawh a kipelh nadingin ah innkhum zangah anthul kung kawmah na sel khinkhian thei ahi. Tun a ban pai ding hi hang. Amaute a lup ma-in innkhum zangah Rahab paito in, Topa in note khut sungah hih leitang hong pia khin hi cih ka thei hi, ci mawk ahi ve. Topa in ah hih leitang pen note khut sungah hong pia khin hi cih ka thei hi. Bang hiam cih leh Egypt pan nong paikhiat lai-un na mai uhah San Tuipi hong kantanpih hi, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tulai pau le thusuak a ngah ahi ve. Rahab in hilhna, hopihna aw a ngah hi mawk ahi ve. Lamdang mahmah e. Tua bangin ah a va gen tak ciangin ah tua San Tuipi a mai uah om pen a lang le lang phung bangin kiciang a, phung bangin kiciang a, a lai sehgaw suak a, Israel mite a kantanpihna thu Rahab in ka za uh hi, ci. Tua thu ka zak phetun, ci, ka lungsim uh bei a, note hangin mite lungsim hanna bei hi. Bang hang hiam cih leh Topa na Pasian uh pen vantunga om vantung le nuai-a om leitung Pasian ahi hi, ci. Halleluiah. Khut beng ni de, Topa phat ni de, praise the Lord. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh na Pasian uh pen, na biak na Pasian uh pen vantunga om, leinuai-a om van Pasian hi, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen Rahab in tua hopihna ngah mawk hi. Tua takteh Rahab pen Topan tua Israel kamtai mi nihte a ginat hethet loh hang, amah tungtawna bitna a ngah dede Topa zingvaihawmna na om kiukiau ahih cianga, tua takteh aman bang gen hiam cih leh, tua a delhte a tai khit khit to uh ciangin ah tua inn tung panin ah khausan khaisuk in ah tua tungtawnin ah tua paden poh panin ah tua mi nihte hong tuaksuk a, tua bang dan in ah amah tawh hun nuam khat hong zang khawm uh hi. Hong zat khawm tak uh ciangin ah Rahab in bang thu gen hiam cih leh, hih leitang pen ni khat ni teh no khut sungah tung ding a cih Topan theisak ahih manin, Tu-in na khat, na khat kong ngen nuam hi, hong kiciam un ci mawk ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, note tungah kong dik gamtat bangin note zong ka innkuan tung uhah nong dik gamtat nadingun Topa min tawh kong thum hi. Mitmuh theih dingin lim khat kong ngen hi ci. Note tungah hong diktat ka hih manin ah, ni khat ni teh hih leitang pen note khut sungah Topa'n pia ding cih pen thei ka hih manin, kong dik gamtat bangin no zong nong dik gamtat nadingin ah Topa min tawh kong thum hi. Tua ahih manin ah mitmuh theih dingin lim khat hong pia un ci. Tua lim khat ngen mawk ahi ve. Hai het lo hi. Tua tak ciangin ah tua mi nihte in ah, kamtai mi nihte in bang gen hiam cih leh, mi nihte in ama tungah, nang tangin kote ka si ngam uh hi. Hih kong thugente mi lakah na gen kei nak leh ci. Hih kong thugen khempeuhte mi lakah kamteh vet lo a na pulak kei nak leh, hih lai bang ci sim suksuk leng, Topa in kote tungah hih leitang hong piak ciangin nang tungah dikna le thuman tak, nang tungah dikna le thumanna tawh kong gamta ding uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Rahab in muh theih ding lim khat ngen ahi ve. Ahi hang tua kamtai mi nihte in ah, ka tungah tuni-in ah diktatna tawh zin nong do manin, kote sihna panin ah, sihna thang panin ah kipelhin nong hotkhiat manin, tuni-in ah kote tungah hih leitang Topa'n hong piak tak ciangin ciampel het lo-in ah nang pen kong honkhia ding uh hi, cih pen kam hong ciam lian hi. Tua tak ciang bang thu om hiam cih leh, en in, hih leitangah kong pai uh ciangin kote nong khaisukna hih tawlet ah hih khauhual san ci. Kote nong khaisukna, kote nong hotkhiatna hih khauhual san na khih ding hi. Na inn sungah na nu le na pa, na sanggamte le na pa innkuanpihte khempeuh na khawm inla na omsak in. Tuni-in ah ka lungsim ah bang hiam cih leh, Rahab in ah a nget pen, ka nu, ka pa, ka sanggamnute, ka sanggampate le amau tawh a kizomte khempeuh hong hon unla, sihna pan kote hong suaktasak un, ci a ngen ahi ve. Tua a nget mah bangin ah kamtai mi nihte in, tua ahih leh na u, na naute, na pa sanggam zoppih khempeuh na inn sungah na khawm inla, hih paden poh-ah kote nong khaisukna khauhual san na khih in. Tua khauhual san na khihna inn sungah na u, na nau, na sanggam teng na khawm in. Tuni-in ah ka lungsim ah bang hiam cih leh, Pasian in ah a kihhuai mahmah, a thangtat mahmah zong, aman siang hi ci leh a siang ahih dan, a siang thei ahih dan pen ka lungsim ah kinak lawh mahmah hi. Rahab pen a paktat numei ci ve Lai Siangtho in. Ahi hangin ah Pasian mi kamtai mi nihte nuntak nadingin a honkhia dingin Topa'n ciangkhut in zang cih pen lamdang sa ing. Tuni-in ah Topa mi siangthote aw, i pawlpi sungah Khazih le pawlpi dai mah i panna ah tu laitakin bangmah lo a i muh khat, Topa'n zingah thai-ah thupi takin tawisang thei a, na lian, keu lianpi a tawi dingin Topa'n zang thei hi cih pen ka lungsim ah kilang mahmah hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah mi khatpeuh na inn sung panin ah kongzing lamah paikhia in, ahih leh ama sihna pen ama khelhna hi ding a, kote ka siang ding uh hi. Ahi hangin inn sungah nang tawh a om mi khempeuh hong kisukkhak leh ama sihna pen kote khelhna hi ding hi cih pen kamtai mi nihte thu hong ciam hi. Ute naute, tu laitakin I pawlpi kha an hong pia dingin, kha tui hong dawnsak dingin vantung mite hong kuan hi. Zin do ding hi hang. Rahab in Pasian mi kamtai mi nih a siam tawpin a kepbit bangin, tunin Pasian mi zin do a siam dingin Zion tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ciangin ah numei in ah bang gen hiam cih leh, na thugen bangun hi ta hen. Tua ciang amah in a khauhualsan a tawlet ah a khih hi ci. Tua a khih zawh ni thum sawt in ah, ni thum khit teh tua Jericho a sim ding, a run ding maw, gam sim dingte hong kuan in ah, tua bang dan in ah Jericho hong do in ah, ahih tak ciangin ah hong do, hong do in ah, Rahab in khauhualsan padenpo ah na khih ahih manin ah, tua kamtaite in zong a ciamsa mah bangin ah, amah le a inn sungah om khempeuh sihna tawh kipelhsak in ah hotkhiatna ngah hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hong ciaptehna situi khate ciktakin i zang lai hiam? Khauh takin ah i ciangkhutte i vik zo lai hiam? Zion tate Topa'n thathak hong dim ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah Joshua lian 3 neu 9 i sim ciangin, tua ciang Joshua in Israel mite kiangah, hih lai-ah hong pai unla, Topa na Pasian thute za un. Joshua in a nungta Pasian note lakah a omna hih thu tawh na thei ding uh hi. Note mai panin pel loin, note mai panin Kanaan mite, Hit mite, Periz mite, Hiv mite, Amor mite, Jebus mite hawlkhia ding hi ci. Tua gama a om tua minam tu mahmah i simkhiatte, tua khempeuh va buluak in ah, ak buluakin va luak un ah, tuni-in Topa'n mite in ah gualzawhna ngah ahi. Halleluiah. Tu-in bang thu ahi a? Tu laitak kialpi i ci diam, ahih kei leh gen leng bel leh cikzet huai in pulhnatna i ci diam? I kip i pam a lan laitakin ah cikteh hong theng zen tam maw i ci a, ahi hangin ah ka lungsim bang hiam cih leh, Joseph dum sungah a kikhiat nading leihawmpi vang he hai a om mah bangin a suahtak nading zong a vang Topa'n omsak kik hi. Amen. Amen. Tua mah tuni-in ah i suahtak nading Topa'n lampi hong kik ding a, tu-in zong hong khin zo a, lamdang tak mah Topa gualzawhna a mite tungah, a mi siangthote a thakin hong tung ding hi. Tua mah tuni-in i thulu pen ahi zelzul dingin hong sam lo hi. Zulhtat lo ding, ci taktak ding. Thumanna le cihtakna tawh biakna pia ding. Thu khawng khel bualbual lo ding. Citak ngiat ding. Kikhawm ding cih leh kikhawm ding. Innkuan ah kikhawm ding a gel khin. Bang lo khat hong lut khawng maw, deihtak nang lel vo. Zetna hi ei tua. Zetna hi lel ei. Satan thang an ta hi ei. Kikhawm ding khawng innkuan deihtaka kithumin khin, kipsak khin, thu khat hong lut leh Jesu min tawh nolh ngam ding ah, nakpi takin ah thang pia nuam ing ei. Halleluiah. Tua tuni-in ahi zelzul dingin hong sam lo hi. Nang le kei hong sam pan cih taktakna tawh biakna pia ding. Cih taktakna tawh a mite a dingin kipasalsak a, hangsan a, a ding ngam dingin Topa'n hong deih ahi hi. Samuel nihna a lian 10, a neu 12. Kihangsak in. I Pasian ading le i Pasian khuapite ading kipasalsak ni ci. Halleluiah. Tuni-in Topa'n ah citak takin khangnote makaihna ahi zongin ah, media lai pan ahi zongin ah, music lai pan ahi zongin ah, worship lai pan ahi zongin ah, i hihna khempeuh ah hi zelzul lo a, citak taka nuntakna namtui cihtakna tawh biakna a pia a, a gam khuapi i tun ni dong cihtakna tawh kalsuan a, hi zelzul lo a, etteh limpha dingin tuni i genna khempeuh Topa'n i tan ciatin thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Kong gen kik nop bang hiam cih leh zanhal message khat ngah kai ve. Sia na dam hiam ci. Dam mah ing ci. Nang kua hi pak na hiam hong tel keng ci. A min zong thei lo, zong thei ngei lo takpi mah e. Thei ngei lo. ZPC media pan na thugenna ka na ngai kha zel a, ka na en zel a, tha ka na ngah mahmah hi, hong ci. Oh, tua le nang kua na hiam ci, amah lang kigen lian nuam lo. Tua nungkum a a kitenpih zi thulu na genna pan nang kong telcian hi ci e maw. A kitenpih zi thulu na genna tua ka na en kha hi ci. Ute naute, i thugennate online ah mite in na nung zuihzuih a, tunin i phawk loh laitakin Pasian thu kammal i vawh khaicite tunin ah lei-ah a mawknan kia lo hi cih zong Jesu min ah kong pulak nuam hi. Halleluiah! Kei zong tua hi leh Nipi ni, ni sagih ni hun zang kik ding hing ci-in ah message at hing. Ute naute, i vawh khaici pen tang khat lel nangawn Topa'n a let zah a pungsak thei hi vawh. Tua ahih manin tuni-in ah zam lo-in ah, tuni-in ah mainawt in ah Topa adingin ah kitat hiam in ah, pasal takin ah i mite ading, i khuapi adingin ah mainawt dingin ah Zion tate Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Tuni ka lungsim bang hiam cih leh worship teng kahto un la. Mimawlte nangawn zong aw na tel lawmlawm a cih maw. Lamdangin aw a thupi e cih. Tua pen ka mang in ah Topa'n hong awisak in ah tua ka lungsim a lian mahmah in ah tua i vekpi in ah mipi ding ni in ah tua i awi ding a, tua khit tak ciang kei hun a man hi ding a, siapipa in ah hun a tawp dong in ah hong la suak ding hi.